Hello Karbiang, welcome back to my YouTube channel. Kichengsi ka do kabe Karbiang ara do ana phada nilihin pending kang sam kardong na pajirik lo kardong. Northeast ang kang along mate asama long ria long nong nam ka chetang long man peng ki do lapen ke lun la marjana pier the long nong nam ka chetang long abang phu aki hai Rajiv Kro. Alang li lamarjana long ciparjan nun thekpik lapen ke alang li ciparjan dun do an lamarjan sitame lag ek me pikpik alang li ili karbi lamarjana long ciparjan dun an parta alang li asamis lapen Bollywood lamarjana long sitame ciparjan pon do poniklo aki hai Rajiv Kro alang li tournament lake aki hai pi sumon teron pi alang li asomar banghini akling amen ke rip rip kropi lapen ke akibi amen ke sip sip kropi Aki hai Rajiv Kro alang li lamarjana long ciparjan don an parta penang an lamarjana long ke alang li aminama si director asai klemponiklo nang li tum aki hai Rajiv Kro alang li ciparjan don do an lamarjana pong pen kolobang so lamarjan kilang si ni ching saming nai lo komensa long tok ponikra pachini ponik vekta pini labang so video long mang ke alang li ciparjan don do an lamarjan lapen lo lamarjana men le chithan ponik sina alang li ciparjan don do an lamarjana men lake killing chongkret Hem Akarjo Atlet Asing Sambepo Malong Amonjir Mirbin Lapen ke alang li ciparjan nun asamis lamarjana men lake Ghost of My Khuli Lapen ke Bollywood lamarjana men lake Anek Lapen ke Penalty Alang li ciparjan nun doan Karbi lun lamarjana men lake Doji Riro Atam Sarpi Dubdub Dodam Alingta Lapen ke Domahi Wanglelo Nanglitum ka do ka be panstami tuning riglo nili jong sila bang so video long ka bonda pon ka tingni pondo iglang mate ke chok chi do pulte nanglitum dia ponik tha lapeng ke nanglitum ka do ka be panstami pachini poniklo nili la bang so video long ke alang li chaparchan do an asamis lo la marjana men man ke nili than pachini ponik tek telo lasi dia ponik tha video lang mesen polote video pan like sipira video pan ta share ponikra la posonda ka video ke lang ponik long japan nili to ma channel pan kang hon pen subscribe ponik popusi ning chi thelo tang te epinia video ke poanik velo Cardong